Nenek, Bang Dilang, tarimo pasan. Kok disabuik Patuang Kanyuik di taun 94 di sinan ambo baru-baru. Ciek banta duo kapalo di sinan tando kasiah sayang, kok kini apo ka disabuik. Gigi ati anak lah banyak, surang lalok dalam biliak, surang bagaluang di muko TV. Lalok bagaluang jo kain saruang Pak Muslim, oi. Ai. Janyo gaek babini yun, ai, ai. Kareson, ai. Alalai, ai. Oi, Nek Meri. Rancak nan usang wak baru, Meri. Dari acara di Tanjung Bawang. Lah barendang bakawan-kawan, jalua jo dakek, lah basilau kok awi, baok lah minum aia kopi, taidang pulo. Danga dek daeri ciek lai. Sajak ketek anak kito gadangan, lah gadang inyo ka rantau, nan induaknyo Ayo raun gaek pauni. Oi, Bang Amra. Bang Amra, Sultan Panena. Kito pauni pondok sajo, Dek. Ndak bagi jadi anak dia. Ndak bagi dah, awas. Jebol. Dak kau juga ibu bau bagai ya, marah dah. Alhamdulillah. Ndak boleh lamo-lamo. Banyak baru kan bagus juga tu lintas tu. Karena Yalah, hai ka balai mambali kain nan dia. Bukan cetek. Mambali sitik ka marekan, ka Payokumbuah ari akai lah dapek kain. Saukuran baguntiang manjaik balun, lah tukang tolong manyudahkan, talatak apo ka guno. Den mandapek ka bangin nan kambang, si bungo intan pamenan Allah, jo Muhammad bialah bungo larangan, kumbang baniaik nan kaki unta gadek alun dapek jalan mariaik. Kini mamandang jauah juo dah. Iya. Baterai habis. Cas. Lai rami kito nan datang, buekkan kandak lah malam kini, sabuiklah lagu nan taraso, batigo kami barendang. Apa kayo? Jo nenek kanduang kurang sanang, cari nan lain tampek ati dek nan tasisiah. Lah biaso nan bedo kanduang, nak tingga surang beda. Nan kanduang ai, ai, oi. Nan bedo kanduang tingga surang dek ma. Apak Muslim lai kamari. Tanyo ka Bapak. Ai mamintak pariaman tangga, lai bagurau sampai subuah, bacana-cana mandanga. Danga dek Tuan ciek lai. Pamulo badan ka tingga surang, diak badendang denai mangasuah, akianyo mak marando juo neh mak. Oi, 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 oi. Acara apa tu? Jadi, Pak, aku kan Oh, lalai. Dah ada acara tu dah? Andai akianyo marando juo neh mak. Oi, oi, oi. Tua Balega. Oi, dia bakandak di dendangan nan Di Tanjuang Alam lai tampak batanang-tanang, mamak duduak bagurau awak malam kini. Oh, disabuik sado nan dapek dek mamak, cubolah danga bagurau. Manjalang subuah di Tanjuang Pauah malam kini. Aku spesial untuk ini, Kamar jalan tu dia. Akak sayang, Jadi semangat. Kok ndak namuah iyo jo awak, kok malu adiak jo nan buruak, tipak ka diri badan ambo. Asa nan ilang ka baganti, kok indak nan jando urang gaek, asa lah dapek ka panuka, kok indak nak bajalan, biar Asa nan buruak inyak dapek bini deh, mah. Amak Datuak, oi, oi. Asa nan buruak inyak bini deh, mah. Bang Dani, kamek bana. iyo, iyo. Sajak badarah nyo. Waalaikumsalam, Mbak Dani. Amin. Sajak bajarak jo nan kanduang, malam tibo rupo mambayang, lah payah mambujuak mato Tuan. Duduaklah mamak arek-arek, bakurau tu malam kini. Disangko kamang bajawek, kiro pujuak panggadang tadi. Selamat datang, Dayen. Jo Bang Indra nan katinggalan, selamat bagurau samo Datuak, ketek indak sabuik namo nan anak bagala, lah dapek salam dari Mak Datuak kito malam kini sabagai pangulu Dajai. Jadi, itu pada mati. Mik saluang mati. Mik saluang mati, ya. Mik saluang mati. Habis baterainyo kayaknyo. Baterainyo habis. 15 detik aja. Yang lain kok. Tibo dek giliran lain tu lah mati. Baterainyo nak? Sila. Ayo, minta cik. Ambiak lah dah. Boleh ke keluar lah. Jangan tujuan joi. Om Aris. Malam kini ko mai, Malam kini dah ka lai rami, dek dayang ka lai datang, jo kawan-kawan ka lai tibo juo. Bia nak tabang ko mai. Bia nak tabang dah buruang gari, nan jalamo sangkak tagambang, buruang gareja pikek juo nan kanduang. Sabalik urang mandanga, bialah kami badendang puek ka tanah samalam ko. Kok panuah biduak ado ujuang pangka, sadapek kito manompang, bialah rundiang nan kaduo. Ai bialah kami badendang dek Dayen lai kamari, Abang Indra kanai pulo. Pado lamo dah iduik surang, ka kampuang den lah cari bini, dek surang saruaso ado jando budo. Oi, mak. Oi, agiahlah karato. Bang Zai, Mary jo artis viral. Acara di Facebook gua, Mary, Bang. Dari Bonjo Kanayan. Dari Bonjo Lubuak Sikapiang babatangan taronyo baserang urang tapi jalan bakanduang. Oi, bapasan malam karantiang kami ka naiak ka udaro, ini raton nang biaso. Kan memang bundo kanduang, Abang. Ndak bisa kan, Bang? Adik Abang. Kau jawab apa? Kenapa ada, Bang? Dek jando mudo mak sabana rancak, kakian sajo angan-angan, raso ka sanang wak jo inyo. Oi, tamanuang lah tukang, nah, tamanuang lah punyo sangka, pangeran alah di asiangan, rancak kayu caliak. Sebentar. Muaro Peti. Bapak-bapak yang ada di dalam tenda, kita ada sarapan malam di ujung. Jadi, ndak ka balatak-latakan, ambiak surang-surang. Ya, minta tolong bapak-bapak yang ada di dalam tenda ini, dan di luar yang di jalan, ada makan ke depan. Tolong diambil. Ini nanti kita menyediakan untuk bapak-bapak sekalian. Terima kasih. Terima kasih. Ah, itulah mana tu semua kayu apa tu. Namanya juga makan malam ini. Nak nyalang waktu sampai pagi, sampai jam 3 kita pulang. Agiah, mak eh, jalan tu baju ni. Salam ka Dason, Cik, dari BH 3. Nah. Salam baliak, Bang. Di ma nakah awak jai, Bang? Di nakah awak jai, Bang, kecek yo. Masih Muaro Peti. Indak, indak, Muaro Peti. Eh, Muaro Peti tu. Lima batu baik, kini ko di Tanah Abang. Ini acara di Payung Kubur, ambil. Ini acara di Daerah Kapuas Sambilan, Kapuas Sambilan, Abang, apo yang bagian kamar ko? Tuan Sabak denai manangih, denai manangih. Iya, Pak. Biarlah piti apa namanya. Kandak kabeliak malam ko. Pentas-pentas baru deh, awak yang kedua, ambiak lah tukang. Angin tibo. Balamak-lamak kulik sambil duduak ya, Bang. Terus lah. Kok Bang lagi kawan ayo, Bang. Salah ikhlas diagiahan, eh. Marasai buih kapanasan, kapanasan tolong sampai. Oke lah. Oke lah. Sambil nyanyi lah. Sambil nyanyi lah. Rombongan kanda nan lah datang, kanda lah datang. Bia talambek asa tibo, asa tibo, nan kanduang. Ado nan marangkang, nan marangkang. Kito parik samalam ko, samalam ko, nan kanduang. Dari kanduang lai datang, Pak, lai datang. Lai bagilau samalam ko, Mak, samalam. Oi, Tuhan, oi. Oi, yo, sarimba rewa utang rewa utang. Oi, sadang makan tuan tibo, Mak. Alah, Ici tuo. Kak Ici tuo, Bang. Lah istirahat ka salo. Ah, kecil je. Eh, indak. Jan digaduah. Hah? BA 3, BA 13. Yang baru je. Apa sih? Iya. Hah? Son, makan nasi goreng. Hah? Makan nasi goreng. Di kolam, Cok. Ko. Nan tadi alun tabayia lah, Cok. Hah? Nan tadi alun tabayia lah. Di bulan baru. Ya, Bang Zaki. Masak je BA 3, ndak tahu deh. Yoi. Jadi ambiak Mary apo je nak? Deh, nasi goreng. Jadi, Hah? Beko lah, beko lah. Ah, ya tu. Dah mamak deh. Deh, cah tadi. Dah mamak deh, berani ke putiah. Kalau ka padusi, ka mak, ka lambiang. Kami nak jadi surang. Kalau kami ni bagus tu. Besok beri acara di Selang-selingan ya. Indang apa? Oh. Salawat dulang. Salawat dulang lu. Indang Tek Putih. Selang-seling. Tek. Indang putus. Eh, salawat dulang lu. Banyak bunyi kerasan, bunyi kerasan, bunyi kerasan. Iyo, Mia pandai. Banyak lagu. Banyak, kan? Iyo, banyak. Barang buah. Hari Minggu. Hari Minggu. tadi. Ah, tadi. Tadi. Eh, indak pakai putih. Ah, ayo. Putih. Oke, nah, ini. Yes. Nah, rusuah nah, Cik. Masa kamu. Atu ya, ayo, ya, gitu. Kalau pernah belajar. Mintuo lah, nangah mintuo. Istirahat sabonta dulu. Isai senso den kaki, ya.